Салам алейкум. Муха ду шу? Лара ду шу, Лазарца ларвар дара шу дуй хьуна, арахецна долу Ӏедалца ларвар дуй те? Селхана чохь дан мала дац аьлла, балхарший вахана чу кхаьчча, и кертахь болх беш ваьллинчу тера ду иза, чу веача, доьзало чохь бепиг дац, цхьа хӀума дац аьлча, иза цхьа воккха а ваьлла, лет 70 долуш саг ву иза дуй хьуна. Иза туькана вахана, иза туькана вахча. Оцу Заки-Юьртара мотт ю, дотт ю, потт ю, иза цхьа нехан хьацар дууш цхьа организаци ю-кх цигахь. Цара дуй хьуна, маска бетах, маска яц аьлла дуй хьуна, дӀа а вигина. Цу чу йиттина, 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 почка, шадолу хӀума мерах, бетах цӀийш охьаихуьйтуш дуй хьуна. Цу чу а валийна, юха шаьш заявлени язйина, шайгара герз даккха гӀерташ вара. 70 лет кхаьчна вара саг, старик ву, герз муха доккхур ду, хӀокхарна тӀе а кхетта кхаьгара, а. И заявлени язйина. Короче, веллий ца хаьа тахана. 5 на 5 комнат чохь человек 50 ву боху, таӀийна чу ваьллина, бетах я маска яц, я хӀума яц боху, и Лазар распространять деш дерг. ХӀара Ӏедал ду-кх, валлахӀи ду-кх, кхин цхьаъ а вац-кх дуй хьуна. Сен хецна и хӀуманаш? Цхьаъ маска яц аьлла, арахь лаца арахецна волу, хьа а лаьцна чу вигина 50 сагана юкъе а воьллина дуй хьуна. 50 сагана цу чу цхьа лазар далахь, и дӀаса муха дохьийта? Шу Ӏедал ю, я придуркаш ю шу, я хӀун ю, я хӀорш? А? Ден дакъа хьойла аша, везий воккхий Дела, хьан хьойла. И бетах, хьан хьавола, хӀара маска йо хьо дӀа ца вигча, ца вола аьлла, дӀавигар ша ду. Я хьоьга куьйга перчатка дац, хьан хӀара перчатка. Хьалехча дуй хьуна, эца перчатка дац, лехча бетах йолу, я маска яц, эца дуй хьуна. ХӀорш закон исполнять, нахана чохь бепиг деза, сискал еза. Арахецна дуй хьуна хӀорш. Машинаш дӀайохуш ю. Кхана-м дийна висна, машина тӀера ахча даккха бохкуш. Баха бохкуш. Тахана Дала шайна тӀедаийтина долу неӀалтах дуй хьуна тахана. Бахам бан арабевлла бу-кх хӀорш. Оццул дуй хьуна бехделла дуй хьуна дуьне ду-кх хӀара, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи дуй хьуна. Нийса деана лазар ма ду. Оцу веза хир волчу Дала ша кхачо дезачунна тӀе Дала кхачадойла иза, ша кхача дезачунна тӀе кхочийла и лазар, везий воккхий Дела, кхочийла.